Descubre la nueva lavadora y secadora Cabrio con tecnología SixSense y disfruta la mejor experiencia de lavado, desde cargas pequeñas hasta las más grandes. Cabrio minimiza el consumo de agua, brinda la mejor limpieza, además ahorra energía, relaja las arrugas, elimina olores y mantiene tu ropa como nueva por más tiempo. El máximo cuidado de tus prendas. Evoluciona Cabrio, la nueva tecnología SixSense de Whirlpool.